Nos acaban de avisar que para terminar de hacer la revisión. Muchísimas gracias. nos acaban de informar que hay amenaza de bombas en la facultad y pues nos acaban de evacuar a todos del edificio y ahorita nos acaban de informar que nos vayamos porque estamos destruyendo para que revisen el área, se supone. Pero no sé. Ya nos larguemos para que no nos... ya vámonos un poquito. Ya era un simulacro. Tal vez sea falsa alarma, pero